Jingkah matah in kachenna kho a kon hin RIMS quarter kajon in pung 7 vel in kalhung in, hia kon chun Sahibung Peak kajon uvin, kache lonau hi Nukhol, RIMS a Deputy Director pa jinu Nukhol Dimngal toh album shooting kabol lhon chu achaina hi Sahibung Peak a shooting chai ding tia chu CRC houbung mipite ho toh chekhom kahiuvin, hiche lai hi Jiri Road ahin, Jiri Road a Kotlen mun ahi e, hiche lai mun hi. CRC houbung mipite ho, pate ho, nute ho toh ikivop hi iti jong nop hitam. Amun kagalhung uvin, hiche hi amun ahitai. Mun ho jong anom lheh in. Iti jong nom hitam mun ho hi. Pakai khutsoh hon phatseh in thu aseiyin, athilsem ho hi mihem a dinga poimo tah le mihem khohsahna a asem ahin aloupi e. Hiche hi RIMS a Deputy Director pa Kaikam chule aloinu album kathobompi nu ahi. Amani nupa hi. Hiche hi Upa Pu. Oja Pu Lamgin. Ama hi agut chu dan jat chom khat ahi. Mol ho anom thei in. Upa Pu hin kadammo lai jong taona in amanpi khat ahi. Amun kalhung un, anop dan chu molchung kakaldoh u chu. Tuni kachena hi nom val in, hin vetsah lou ding le hin helsah lou ding kanom poi. Sahibung Peak atiu chu hin, mol le lhang ho anom thei dan. Hiche hi kan vetsah na hive, loi le paite ho. Muson album shooting kachena hin, taona kigeldoh u hite. U Lamgin, kei a dinga kasuhmil theilou. Album shooting kache e, amun anom lheh e, kan vetsah na hive. Lhalim noiya van mitheng hui pana leng ui. Hi kichana ding Israel lhang thengtah a chun. Che jing ute o Zion chate. Amen. Anop dan. Pakai vahchoi hi ti jong nop hitam. Upa pu taona ahal dan. Nathilbol theina nei thum uvin lang. Pakai, Pakai Pathen, tapin sei ma banga ka Pathen. Kahinna Pakai chonhan in kati. Kahal thei lou beh u. Upa pu hin taona ahin man chu, hijou a pat a kabol u chu ahal dan chu anop dan. Lhagao a halna hin thum. Amaho kadalha kit un. Kei le Nukhol album shooting hiche peak a kon chun halkhat kaga che be un, album shooting kaga bol uve. Ana sa e, Ugyn panlah dan hi. Mol le lhang ho kaven, thingna louna hoilhi nem hiu nungin. Amen, nakhut soh kidang e Pakai. Nangho, kanam mite, min avet ding deina ahitai, genthei kithoh ji ahi. Bang le mol le lhang kikal a genthei tah a hung kibol doh ji chu, Muson album ho jong hi nom hilou chu me. Kahin vetsahna mol le lhang ho hi vetang, akidan dan, aloupi dan, Pakai khutsoh hi aloupi. Tahmel in alim mu hih jongleu hen, Pathen chu iti let ding hitam, iti thupi hitam ti hi mol le lhang hon aphong in ahi. Amen. Loupina Pakai chang hen. Numei toh kivop vang chu kingah ngah kom. Kachai un an kahin neuvin. Bu le me tuiyin Meitei an hon kakipui u ahin. Amahon an ahon un. Tuitah in an kane khom un. Mihem hi tahsa an neh lou akhoh banga lhagao an jong, i lhagao jong gilkel thei. Tahsa an kajong un. Ahin amaho kin kangah doh jou tapon. Hitichun amaho dalhan U Lamgin toh Imphal kajon lhonin, Imphal kalhun a konin kanao toh hiche gari neo hin Damdei mun kajon lhonin, Damdei khomite kom kajot lhon ahi e. Damdei College mun kimu khalou. Kamomo balbul vangin kachutlutna amasapen ahin. Hitobang college inei u hi anomin, vet dingin akilomin, asung jong ahingset jengin, kachutlutna amasapen ahi. Tihin upa pun in angah un. Kalhunna. Anop dan. Covid-19 jeh a school, college a kai theilou kin lhunna kanei. Tihin kalhunna kahin vetsah nahiuvin. Hei, a principal pau kabah jing ahi. Hiva kon hin phabep khat akichen a houin mun u chu Damdei Christian College. Ivangpha ve. tia kithang dingsa Pakai Pathen in kahinkho hi huhdoh peh in. Hitin houbung mipite ho chule Pakai angsunga hitia kakimanchah ho hi kagel le hiche Pathen thilbol ahin. Tia jong kasutlut khah lou damdei houin sung ahin. Anom lheh e. Vahchoi la le thua damdei khomite ho toh kakimang un. Anom e. Ahouin sung u jong thengsel e. Tin Zion khopi la jong kasa khom un. Kangaito le muthim um talou. Lhatsate lenna. Amen. Tin kaikhom kikhan in Sunday ni jingkah ahin hiche hi. Saturday nilhah a kona Sunday ni jingkah chan kakimang un. Hijouvin ken Imphal chan chu gari neo in kache kit in. Churachandpur a Diamond in Zion khopi ati cassette release na dingin, ka upa Seithang ahin, ama le ajinu aloinu in kalal ding eihet them lhon jeh in car in eipu lhon in. Hiti hin U Thangjangam hi kana mu nom lhon, ka upa toh hin kana kihou lhon a. Thangjangam hi khatvei igache ding, cha igadon khompi ding tia ana sei jing jeh a. Tunia hi program kipat masanga Thangjangam Khongsai musician pa in a, ka upa hi kapui ahin, musician pa mu nom jeh a chu. Ahin ama ana um pon, hijongle ajinu U Nemboi ana um in, hiti hin studio kapuilut ka upa kipa dan chu. Ama hin inam sunga mi minthang ho hi akihetpi nom jin kakoma asei jin, kavangphan, ka upan amu nom U Thangjangam te in a kapuilut thei in. Tin ka u Ngam ana potdoh in. Ahin ajinu aloinu Nemboi ana um in. Studio. Tin U Thangjangam kakou un, lim jong kala in. Ama jong aphat mantam tah ana dalhan, ka u teni toh lim kila dingin ahung in. Hijouvin a-in uva konin cassette release dingin Tuibong KCC houin kajon un. Diamond Khongsai cassette release na in. Diamond Khongsai hi kin la li kapen. Li kapen a hin kala nasah ding le kathusim jong katin. Zion khopi kangaina la khat kapeh le a cassette min in ahin mangin. Hia chu nahung pan tei ding ahi tia eikou jeh a chu kei jong kagache ahin. Alasah ho jong angai thei in. Phat kahin chai uvin. Boijang pa ahi spec kibeh khu. khangthah nalai in. Kani le kagang. Kagang Pauboi. Kani Chongboi. Amani nupa toh. Hiche hin U Nemboi in a. Hey, Gospel Music Studio, Gospel Music Studio. Jouvin, hiche ka u, phatsona kona phone a kakihou lhon a, tahmel a kakimuna lhon tuni a patna hin. Ka ngaidan, ka u Lin, vajinga. Keiho hin mo ho hin lim kilah kathupi sah u chu. Ka batch VIP chu, batch ei behpeh u chu ka behpeh in tin. Ka u hi ka lungset. Vannoi hi, ei a lhasam pen hitam, ei a dammo pen hitam, ti jongle ei sanga kho um kit. Ei a genthei pen hitam, ti jongle ei sanga genthei um kit. Hitabang leiset ahin, kigel neona ding umpon. Leiset hinkho hin, mi phajou hih jongleng, van vova o ka loupi ding dan ti la kasem ahin, hung soh vah tante. Kachena jousea, nute hon eingailu in, nute ho lungsetna kachangin, hitin, nute hon imu le alhisu jong um jia. Mite ngailut eichansah a Pathen kathangvah e. Kakingai dan u, kakilhahlel dan u. Avel vel a chibai kakibol u, avel vel a kakilhah u. Ka u Lin kangai hi o. Phone a vang kakihou jing, kihou jing nai he u Lin, hijongle kei jong taonan kan geldoh jingin. Nangin jong nei tao kop jin kahen, kakipah e he u Lin. Damsel sel in. Tihin nilhah lam ahitan. Moirang a ipi ipi kaneh pauvin. Chapang ho ding neh thei, chate ding ipi ipi kachop pauvin. Moirang kaphah uvin. Tihin kho jing tan. Moirang singju jong kaneh uvin. Moirang neh thei tampi pi kaneh un. Moirang a sak jong kadon un. Sak aum lam kihelou Manipur a. Keiho Moirang a sak kadon uve. Churachandpur lama kin ho jouse kahin chai uvin. Ka u in kalal ding ahethem jeh in, ama car a um tan, kakimangcha uvin. Pathen jal in, lolhing tah in kahung kile uvin tun. Jong adei le tan hijongle, jan lam hijongle, in lama lungset chate kom kadal kit ding ahin. Kipah e, hiche ni vet jal uvin Pathen lou hen lang, taonan kisung te kakipah e. Kei jong kakipah e, ati chu ka un. Tihin, janin kanaopa toh gari neo a Imphal a konin in lam kajon lhonin. Tuchung kakalsonna kan vetsah nahiuvin anom lheh in. Deputy Director pa hin, chule ka kimupi hi ka u Len ahin. Chu jouse kahin vetsah nahou, Pathen in ave jouse phatthei naboh untin, Pathen loupina hitahen. Ka kipah e, Motion Album jong hung sohdoh vah tan tin, ana ngah un lang, ave dingin taona toh thon eina ngahpeh tauvin. Hiche Motion Album jong hung soh vah tante. Chule Diamond cassette release ka gabol u jong keima YouTube channel a kahin lha pan ding ahin. Hiche jong ave dingin ana kigon. Ka kipah e, nabonchauvin sun tim chibai, jan tin mangpha.